Ada apaan sih, Mak? Teriak-teriak aja. Lu lihat tuh, tadi kan kacang panjangnya masih mentah. Sekarang udah matang. Tuh. Loh. Itu kan rantang baru nyentang, Mak. Nih, lo lihat nih. Tuh. Yang ini aja deh, Bang. Nih. Iya, Bang. Yuk. Gem. Waalaikumsalam. Bang, ini rantang ya? Iya. Berapa harganya, Bang? Oh, lu nawar yang nih? Iya. Waduh, kebenaran nih udah 3 bulan kagak laku-laku. Kalau ame lu, udah 3,5 aja dah. Kalau 3.000 aja gimana, Bang? 3.000. Ya udah kagak apa-apa dah, daripada kagak laku nih. Tong, Bang, 3.000 nggak? Wah, iya bener. Yaudah, entang pamit ya. Oh, iya. Waalaikumsalam. Bos. Ngomong-ngomong, ini kan Sintong yang numpain semur daging lo, Bos. Dibalas dong. Ya balas lah, masa kagak sih? Hah. Waduh, apaan tuh? Dasar lo, Tong. Lo tuh bener-bener miskin ya. Masa beli rantang aja sampai kagak bisa. Malahan dia bikin. Nah, makanya cari duit yang banyak biar bisa beli rantang yang asli dari aluminium. Met. Lu kalau mau, buat lo aja nih, mau nggak? Beli aja gua kagak mau. Gratisan gua kagak mau. Ya udah, Tong. Kalau misalnya Memet, Ucup atau Udin pada kagak mau rantang punya lo, Siti mau kok. Diem lo, ntar gue bikin ketupat lo. Iya, jago lo bisa bikin ketupat. Nyambung lo. Tong pamit ya, Assalamualaikum. Mau kemana lo? Hah? Lu tuh gak boleh pulang sebelum gue bikin pembalasan sama lo. Gara-gara lo semur daging gue jadi tumpah. Nah, betul. Tapi kan yang ngumpan itu bukan Tong. Tapi lo ikut ketawa kan? Iya. Ketawa kayak gini. Hahaha. Wah, ada tuh anak. Wah. Enak. Apa ini lu? Apa nih? Mau dia apa? Sah. Rasain nih. Ya. Apa lagi? Hah. Lu. Aduh, kena. Coba balik. Aduh. Sini. Lu rasain. Nyanyi. Waduh, kena bangsa sama. Gimana sih? Aduh, gimana, Met? Aduh. Siapa sih yang bakal gua? Waduh, sakit banget nih. Aduh, amin. Aduh. Bener-bener tuh orang. Mending kita cabut aja yuk. Iya deh. Gak berkemanusiaan. Disangka tong sampah kali gua ya. Buang pisang, barangan aja. Kalau tahu ini habek orang. Enggak apa-apa, Rim. Hah? Ya. Enak aja lo. Gue yang sakit. Lo yang makan pisangnya. Lo. Enak aja lo. Bye-bye. Lucu amat nih rantang. Modelnya. Bisaan aja sih, Entong. Dia kalau punya apa-apa emang kagak umum. Ya. Mak, sendoknya masih di belakang ya? Oh iya, Mak lupa. Bentar ya, Mak ambil dulu. Tong! Tong! Sini, Tong! Ada apaan sih, Mak? Teriak-teriak aja. Lu lihat tuh, tadi kan kacang panjangnya masih mentah. Sekarang udah matang. Tuh. Loh. Itu kan rantang baru nyentang, Mak. Nih, lo lihat nih. Tuh. Masa sih, Mak? Ya kalau benar, berarti ini rantang ajaib, Pak. Iya. Entong coba ya, Mak. Tutupnya, Mak. Nih. Bismillahirrahmanirrahim. Tong minta opor ayam. Bismillahirrahmanirrahim. Mak, dapat opor ayam, Mak. Iya, Tong. Opor ayam. Wah, kalau gitu Mak kagak usah repot-repot masak ya. Bisa buat sahur deh, Mak. Tong, lu serius mau jualan ketupat sayur? Iya, Mak. Tapi Mak gak usah repot-repot deh. Soalnya kan ketupat sayurnya Entong nunggu terus. Iya juga ya. Kan tuh ketupat banyak banget. Daripada kita makanin terus kita jadi gedut, mendingan kita jualan. Kan lumayan ya. Iya, Mak. Adek, Mak. Entang promosiin dulu ya, Mak, di depan. Oh iya. Assalamualaikum. Ngomong-ngomong, lu dagang tempat sayur sekarang, Tong? Iya. Oh, tapi Tong, kok Empok tadi baca tulisan di atas APAJ, maksudnya ada apaan aja, Tong? Maksudnya itu yang beli boleh pakai sayur apa aja. Bisa milih kok. Waduh. Kok Empok jadi penasaran ya? Ya udah, kalau penasaran beli aja. Pin pakai sayur apa? Tong, yakin ada semuanya? Ada. Ya udah deh, kalau gitu Empok pesen pakai semur ayam aja deh. Nah, kalau Pak Sabar pengen sayur nangka kayak buatan mak lo itu. Nih, ada, nah aja, bentar ya. Iya. Ini plastiknya, Mak. Kasih deh, Pak Sabar sama Jamile. Aduh. Nih, punyanya Pak Jamile. Iya. Nih, buat Pak Sabar. Nah, nih Tong uangnya. Waduh, Tong. Harum banget, Tong. Iya, enaknya baunya. Jadi pasti rasanya luar biasa banget, Tong. Makasih ya. Makasih banyak ya, Pak Sabar. Iya. Ya udah deh, Tong. Kalau gitu pamit dulu ya, Fatime. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bang Laris. Aduh, bos. Kenapa ya ayah lapar-lapar lagi? Padahal tadi sahur udah banyak makannya. Lu nggak baca doa kali? Alah, emang lo-nya aja, Cup. Perut karet. Nah, gue juga lapar sih sebetulnya nih. Bos, bos. Aduh. Waduh. Lu pas banget lu datang ke sini. Bawa rantang, Cup. Nah, kayaknya bisa mengobati rasa lapar yang mantap. Coba cium, bos, baunya, bos. Baunya enak sih nih. Kalau lu mau pulang selamat, nih rantang lu tinggal di sini aja, ya. Iya. Ih. Aja. Ini pesanan emak gue tahu. Kalau lo mau beli, lo di warung Nyantong. Gua kagak mau. Gua sini enggak? Mau. Waduh, woi, awas lo ya. Ketemu gue bejek-bejek lo. Gayanya gue tuh. Ngapain lu ikutin segala? Hah? Itu gue. Udah. Tong punya usaha baru nih kayaknya, bos. Waduh, Bos, Entong jual ketupat sayur. Kita kesana yuk, kali aja dapat gratisan. Iya, kayaknya itu obat lapar paling ampuh deh siang-siang bolong kayak Iya, gini. Bos. Ya, Bos. Ah, lu ada-ada aja, gua kagak percaya. Emangnya lu pada mau batalin puasa? Iya deh, kayaknya deh. Ya udah, tapi gua kagak mau gua gemsi. Ngapain gua makan ketupat sayur nyentong? Tiap hari tuh gua dikasih makanan, dikasih asupan gizi sama mama kayak enak-enak. Paling ntar juga kalau kita makan di sana lumbat kan. Iya, kagak bakalan deh. Itu namanya menjilat air liur sendiri. Jorok dong. Udah, Cup. Din, sekarang kita ke warung Entong. Iya.